Good morning, dear brothers and sisters. Please rise for the Novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as a patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who offer aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang sabong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan as sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ikaw mamomoto na ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring. Sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tawo, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigbi mo kami. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunya Nuebes, ika-22 sa semana sa ordinaryong panahon. Ang sa tuyang mga intensyones iyo ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Jacob family. For the gift of life offered by Amaranto family. Para sa kapingaloan ka mga minasunod na kalag. Konsolasyon Asensenando, dulot ni Shelo A. Bilyen. Joselito, dulot ni Joy Espinilla. Regina, dulot ni Gemma Cabrilla and family.
Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos, as sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Banwaan Diyos, mag-awitas, magpasalamat, magsambasin, magmamahal sa Diyos. Mag-awitas, magpasalamat, magsambasin, magmamahal sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong spiritu. Pinupunan taan sa tuyang Huwebes, sa tuyang pagdebosyon ki San Judas Apostol, hinahagad sa mahal na Diyos, nabuksan an sa tuyang mga mata, tanganing mahiling taan mga milagro niya sa satuyang buhay. Punan taan selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, nagsasarig na ang Diyos mahiherakon. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, talagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo ang sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na ang sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa ang magtubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Daiman lugod sa saindonin masala, an naghuhuna na siya madunong sa kinabana ini, magsamangmang, tanganing maging madunong. Ta daw, hulitaan kadunongan sa kinabana ini kamangmangan sa atubang ni Diyos. Siring sa sinasabi sa kasuratan, aram nin kagurangnan na sayang ang mga kaisipan kan mga madunong. Asin man, ang mga madunong nadadakop sa saindang kadunongan. Kaya dainin magpaabaw-abaw sa mga tao.
Hulitaan gabos sa diri nindo, si Pablo, si Apollo, si Cephas, an kinaban, an buhay asin kagadanan, an sangunyan asin an maabot. Gabos sa diri nindo, alagad kamo sa diri ni Kristo, asin si Kristo sa diri ni Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Sa diri nin kagurangnan ang daga, asin ang kapanoan kaiyan. Sa diri nin kagurangnan ang daga, asin ang kapanoan kaiyan. Sa diri nin kagurangnan ang daga, asin ang kapanoan kaiyan. An kinaban, asin ang gabos na nag-erok dyan. Hulitali na lang niya iyan sa ibabaw nin kadagatan, asin pinamugtak niya iyan sa tahaw nin katubigan. Sa diri nin kagurangnan ang daga, asin ang kapanoan kaiyan. Si Isay ang makakatukad sa bukid nin kagurangnan. Si Isay ang makakatindog sa banal niyang eerokan. Ang tawong malinig ang kamot, asin mabini ang puso, asin dai nagmamawot, nin kapaabaw-abawan. Sa diri nin kagurangnan ang daga, asin ang kapanoan kaiyan. Maako siya nin bendisyon hale sa kagurangnan. Nin balos nagikan sa Diyos na sa iyang paraligtas. Siring kaini ang tao na naghahanap sa kagurangnan. Naghahanap kan Diyos ni Jacob. Sa diri nin kagurangnan ang daga, asin ang kapanoan kaiyan. Matindog na po ang gabos, asin ipagluklaw niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong spiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, duman sa baybayon kan danaw nin Genesaret, si Jesus pinalibutan nin dakol na mga tawo sa paghimati kan tataramon nin Dios. Nahiling niya ang duwang sakayan na harani sa pampang, ang mga parasira nakahawas na asin naghuhugas na kan mga hikot ninda. Luminunad sa sakayan na sa diri ni Pedro, asin nagbuot siya na irayo nin kadikit sa pampang. Nagtukaw sa sakayan, asin nagtukdo sa katawuhan. Pagkatapos pagtaram, nagsabi si Jesus ki Simon, "Pumalawod ka, asin ituntun mo ang hikot sa pagdakop." Si Simon nagsimbag, "Maestro, kasubanggi, nagdamlag da ikaming nadakop. Alagad sa tataramon mo, itutuntun ko ang hikot." Siring ang ginibo, asin nakadakop nin kadakol na sira, malangani tamagigisi na ang hikot. Kaya pinaypay ang mga yaon duman sa sarong sakayan, tanganing tabangan sinda. Nagdurulok, asin napano ang duwang sakayan, sagkod na haros malunod. Pakahiling kaini, si Simon Pedro, duminapa sa pamitisan ni Jesus, asin nagsabi, "Rumayo kasako kagurangnan, ta ako sarong para kasala." Siya, asinan sa iyang mga kairiba, nagnaralas, pakahiling kan dakulon na sira na sa indang nadakop. Nagnaralas siring man si Santiago asin si Juan, mga aki ni Zebedeo, asin mga katabang ni Simon. Si Jesus nagsabi ki Simon, "Day ka matakot, puon ngunyan, mga tawo an sa imong pagdadakupon." Idinuong nindaan mga sakayan, binayaan ang gabos, asin nagsunod ki Jesus. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo.
binayaan ninda ang gabos, asin nagsunod sa kagurangnan. This is the story of the 12 apostles, including our dear Saint Jude Thaddeus. These 12 men, ordinary men in fact, left behind everything they had because of their love for the Lord. Familiar po ini sa tuya dahil kita man arog kaiyanan sa tuyang eksperyensya, nahiling taan mahal na Diyos. We've seen God's wonders. Kaya nga ni pagbabalik kita puro pirmi sa St. Jude, dahil bako man pirmi kitang igwang hinahagad. Ano po? Many times we come here because we want to thank God. Igwang sinasabi na an utang na loob, itong pagpapasalamat, pagbalik sa mahal na Diyos. Pero igwaman utang na labas, na gusto tang ipasa ang nakuata hali sa mahal na Diyos sa kapwa. We are grateful for seeing God's wonders in our lives. Magayunon po ining eksperyensya kan enot na mga disipulo, ining mga apostol, kan apudun sinda kan kagurangnan duman sa tampi kan danaw. Sabi sa istorya sa Ebanghelyo, magdamlag na pagalsinda sa lawod. Sinda Simon Pedro, Santiago, asin Juan, the inner circle of Jesus. They spent an entire long night catching fish and did not catch anything. Dangan, duman sa gilid kan danaw, sinugo giraray sinda ni Jesus na ibaba giraray ang mga hikot. Ano po ang reaksyon kaining mga parasira? Kaninot, nagduwa-duwa po sinda, nag-aalangan sinda kan pigsusugo kan kagurangnan, nata, dahil sa pag-agi po kan mga taon, kabisado ninda ang pagsira. These men that Jesus are asking, haluyon na pong nagsisira. Taon, aram ninda, asin sigurado sinda, na mayong sira. Ngunyan, sisay ining panday, na nagsusugo sa inda na baluon giraray na ibabaan hikot. Bako man para sira si Jesus. Natatamagtaram ka na ibaba giraray ang hikot. Alagad si Simon, nagkuyog, asin nagtubod ki Jesus. Si Jesus namantang bakong para sira, si Jesus ang kagsadiri kan gabos. Asin kan ginibo po ninda, napano nin kadakol na mga sira ang hikot niya, haros magkagirisi, sabi kan Ebanghelyo, dahil kan dakulon na sira, halos malunod sinda. Nagnaralas sinda, sarong milagro, makangangalas na pangyayari. Aram po nindo, ining pagngalas, this astonishment, this sense of wonder, nakakaligtas po ini. Nata, sa paano pong paagi kita naliligtas kan sa tuyang pagkamangha sa mga ngangalasan na gibo kan mahal na Diyos? Sabi ni Papa Francisco, dakulaon pong grasya kung nagngangalas kita. Nakakapagligtas ini, hulita, tinatalingkas po kita kaini, pinapalaya kita sa tentasyon na magsuro sa diri. Our sense of wonder, especially in God's works, takes us away from our self-centeredness, our selfishness, our too much focus on ourselves. Dahil kung dain na po kitang nakukuang ngangalasan sa buhay ta, baka po nagtutubod na kita na kaya taan gabos, na daita kaipuhan ang mahal na Diyos, nakita ang naggigibo kan gabos. Kung araw po kaiyan ang pagtubod, mayo pong espasyo ang Diyos sa buhay ta. If we believe that there is nothing surprising about these things, we don't have a space for God. And so, dear friends, in this Mass, paghurup-hurupan ta po, nagngangalas pa man daw po kita,
Nasusurpresa pa man daw po kita. Nahihiling tapa daw na naghihiro ang Diyos sa arual daw tang pagkabuhay. Urog na sa mga ordinaryong momento o ordinaryo na sanaan gabos para sa tuya. Nasasaksihan tapa daw ang milagro kan buhay, ang milagro nin pagkamuot, nin kapatawadan, nin paglaom, na oral daw pong itinatao sa tuya. But more importantly, are we still allowing God to surprise us? Because God is a God of surprises. But the first step is to allow Him to surprise us. Danay po, lugod na maging buhay sa mga puso ta ang pagngalas, minsan sa mga bagay na aram ta na, asin pinaguhuna tang nasasabutan ta ng marhay. Si Simon, eksperto sa pagsira, alagad na bigla man giraray sa pwede pang gibuhon sa iya kan kagurangnan. There was a young boy na nagtatangad sa langit. For the first time, he was watching fireworks and he was just gazing into outer space, gazing at the wonder of the fireworks that he sees for the first time. Pero itong mga tao sa kapalibutan niya, mga darakula na, pirang bisis ng nakahiling nin fireworks, nakikiistoryahan, sibut sa indang cellphone, nagvi-video kang fireworks. They have lost their sense of wonder. Magayon kung pinagdanay na lang kita kan mahal na Diyos na aki, ano po? Na pirming nagngangalas sa kagayunan kan kinakban sa mga milagrong nangyayari sa satuya. Let us ask therefore from God a new set of eyes. Hugasi kagurangnan an samuyang mga puso, mga mata. Tanganing padagos kaming makahiling kan mga milagro mo, lalo na ang mga ordinaryong milagro na ginigibo mo para sa muya. Kita man po, minsan eksperto na kita sa pagsira man o sa ibang bagay, kadakol pa pong milagro na naghahalat sa sato, dai patapos ang kagurangnan. Tugutan ta, nagibuhon niya ang mga sorpresa niya para sa sato, dakol pa po siyang gigibuhon na milagro, ngangalasan para sa to. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, sa pagrumdum po niya mo kan kamurawayan ng sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako ining sa mong dulot,
asin darhon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spirito, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadani asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, pastor na daing kasagkoran, daing mo binabayaan ng mga karnero mo, at ngani sa mga paladan na apostol, padagos-dagos na binabantayan mo kami, tanganing maataman kan iyuman sa ng mga namamahala, na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan angheles sa sinsantos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kadakulaan. banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan, pasana sa kaitaasan, palada na minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, pasana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyan nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako ka mo gabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma kagurangnan ang surugoon mong si Engracio, na inapod mo sa imo hali sa kinaban na ini, itugot mo na ang katubo sa pag-arog sa kagadanan kan aki mo, makisumaro sa iya man sa ng pagkabuhay liwat. Siring man girumduma sa imong pagkeherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, asinan gabos na santos, nakaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan satong maestro.
Ama Ama niya mo, niya mo nayaon nayaon sa sa langit, langit, pabanalon pabanalon ang ang ngaran ngaran mo, mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daganing siling sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, ikaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami padaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Huli ito sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong spiritu, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara akan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara akan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara akan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya si Jesucristo, Diyos nin mga ngangalasan asin ordinaryo. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamaglago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, sinasa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na samuyang Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod ining sakramento na samong inako ngunyan, magdarasa mo sa imong ierokan, kung sain ang sa imong apostol na si San Judas, nagmumuraway, inihinahagad mi, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigo po kita ng second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot sa 18,128 pesos and 30 centavos. Ang naambag niya to sa siring na misa, nagabot sa 963 pesos and 80 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 5,297 pesos and 25 centavos. Mapuo na po sa Setyembre 13 ang Misa Novenario para sa kaumawan ni Our Lady of Peña Francia, patrona kan Bicolandia, sa oras na 6:30 sa pagkaaga. Sagod po ini sa Setyembre 21. Siring man po mapuo na ang Misa Novenario para sa kaumawan ni San Padre Pio sa Setyembre 14 sa oras na 5:10 sa pagkahapon. Sa aldaw na Webes, Sabado asin Domingo, ang nobena mapuon po sa oras na 5:40 sa pagkahapon. Sagod po ini sa Setyembre 22. Sa Setyembre 14, magkakaigwa po nin All May Rosary sa oras na 3:30 sa pagkahapon. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 100,000 pesos, 9,000 pesos, 5,000 pesos, 500 pesos, asin 400 pesos. Emma Chan, 10,000 pesos. Maricon Nipas, 500 pesos. Salamat po, asin Diyos mabalos. Salamat man po sa mga naglingkod sa altar ngunyan na aldaw, sa indo po sa aktibong pagpartisipar, pagbuhat nin agang amay, itaulugod kan kagurangnan ang mga hinahagad nindong mga milagro, tugutan ang Diyos na sorpresahon kita. Han kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong spirito. Sa tabang po kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumoto na Diyos, ang Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa pagsaksi kay Kristo. Salamat sa Diyos.